Normal di lqanun, ad teɛdu 5 snin, ddusi imeḥḥa. Nihni sseqsan-ayi mayemmi? Porque, why, warum? Li'anna lqaḍiyya-ya n Iḥuriyen ifarqen i lɛa'ilat isuriyen di lḥudud n Turkiya, ljamaɛa-nni ked ruḥeɣ, ljemɛiyya Hulanda. Ruḥeɣ ak ijj qqaren-as Muḥemmed, d ijj qqaren-as Fuad. Walakin di ddusi di Spanya, ggin qa ljemɛiyya ked ggiɣ ij ljemɛiyya nneɣni, ismawen kif kif. A tiri teẓrim vidyut, ad awem-jjeɣ kulci vidyut, s wadday di ttaɛliqat imezwura. Bac inni i wa yetbiɛen bu zeg umezwar min iweqɛen d min tuɣa qqaɣ, nehra ma ɛawdeɣ ɛad awar. Ad awem-d-ggeɣ linkat n vidyut n YouTube niɣ n Facebook, ad tfarjem, ad teẓrem. Di ddusi, ggin-ayi ruḥeɣ ak ljemɛiyya n Briṭanya, walakin labud ixeṣṣa ṣḥab Hulanda ad ɛedren axarriq-a, ra ɣan-d xafi, ggin-ayi lbeḥt wa xaḍunin. Mani ɣa raḥeɣ? Ad raḥeɣ, nɛam a sidi, ɣa ljemɛiyya qqaren-as, mamec twaram dayen tati, ljemɛiyya-ya qqaren-as Islamic Relief Worldwide. Ljemɛiyya-ya, min d-ggin di ddusi? Ggin-d billa qa ljemɛiyya-ya ɣas ij n nnacaṭ, tjemmeɛ tmenyat, tsekka i Daɛic, i Lɛiraq, i Surya, ɣas lmaqar di Briṭanya, ɣas lmaqar di Spanya. Ljemɛiyya-ya, aḥeqqa, nufa ijjen qqaren-as Ṣuhayb Lḥessani, wanita tati ɣas contact ak Ṭaha Cadliwi, uma Ṭaha Ibn Ɛali. Ṭaha Ibn Ɛali igga nnumru-nnes n tilifun di Facebook, diha Facebook-nni yarẓem x nnumru n Ṭaha Ibn Ɛali, Ṭaha Cadliwi. Muhim, neccin neḍfa, nufa ɣas lɛalaqa ak ljemɛiyya-ya kda. Iwa ruḥet ɣa Ṭaha. I Ṭariq, min d awem iggan? Mayemmi kis ɣa tessidfem manaya? Mayemmi di ɣa teggem dinni billa qa nec, qa ttemɛawaneɣ akina, qa ura nec jemmɛeɣ asen tmenyat? Ha? Qa ljemɛiyya-ya, xzar min xas ggin. Ljemɛiyya-ya, mamec twaram danita, di tewriqt nnumru 75, billa qa ljemɛiyya-ya wa teǧǧi bu di Hulanda. Ljemɛiyya-ya aqa-tt di Spanya, aqa-tt di Briṭanya, wa teǧǧi bu di Hulanda. Yac, ggin dayen tati nnumru n rbank nsen, Ṭaha Cadliwi, tanto, hermano, kda, kda. Ggin da ɛawed ij qqaren-as ɛawed Sektawi Ṭaha, ij n lefqi ɛawed d aṭanjawi, tuɣa itiri di Spanya, rxu aqa-t di Hulanda. OK, ggin dayen tati Ṭariq Cadliwi ak Ṭaha Sektawi, qa jemmɛen tmenyat, qa Ṭaha Sektawi, aḥeqqa qa ɣas dayen tati netta di Barcelona. Mayemmi tserṣaqem ca ak ca rxu-nec? Min zi da yettehmem ini ma icek? Mayemmi ttawim iwdan nneɣni, nihni ɣasen min ɣasen, nec teggem akisen dinni? Ha? Waxxa rxu, ljemɛiyya-ya i x ssawaren, ɣas isem am ij n ljemɛiyya nec jemɛeɣ kisen di Hulanda, di Mesjid Nnur, di Xawda. Ij lax qqaren-as Muḥemmed, d ij qqaren-as Fuad. Meɛrufin, ad ten-tẓarem rxu. Neccina, i ɣari d-isekken zi Mesjid Nnur, nruḥ ɣer Mesjid Nnur, nejmeɛ tmenyat, i rɛid ameqqran, nruḥ nesɣa Iḥuriyen i lɛa'ilat n Isuriyen i yujiren d temɣarin x lḥudud n Turkiya. Manaya ɛemmaɣ-t marra, ggiɣ-t x YouTube, aqa-t x YouTube, kulci itwara, kulci ixezza. Mayemmi kenniw i ɣa tesxarrqem, teqqam billa qa ljemɛiyya ked ǧǧiɣ, i ked ijmeɛ Ṭariq akina? La qawm, ha? Axarriq-nwen. Mani ɣa teggem axarriq rxu? Ha inni ked mureɣ nec. Ha photo. Ha isem-nsen mamec igga. World Wide Relief. Wa din bu Islamic. Ha? Ina ttirin di Hulanda. Ɣasen nationalité tahulandct. Tɛicen di Hilversum. Win qqaren-as Muḥemmed, win qqaren-as Fuad. Neqqim din ak iḥenjan imeẓyanen, ak iyujiren. Nruḥ nɛawen-iten, neṣfaḥ-iten, nuc-asen ḥalawit, nesɣa-asen Iḥuriyen n rɛid. Ɛad mani teǧǧa min nejmeɛ? 15000 uru. Nec wa t-ẓriɣ, wa t-ksiɣ. D nihni i tuɣa ɣa teǧǧa tmenyat, nruḥ nesɣa-asen Iḥuriyen, neɛqeb-d. Wa neẓri ḥedd, wa d aneɣ-iẓri ḥedd. Nufa dinni malayin n iwdan teṭṭsen di barra, teṭṭsen di tmezgidawin. Mecḥar umi ɣa tekced, mecḥar umi ɣa tegged. Nedḥa aḥuri n ticcit i lɛaila. Lɛaila dayes 40, 50 n yiwdan. Rebɛa xemsa n temɣarin, ɣarsent rwacunat, ɣarsent, netta asen ij uḥuri. Ok. Din ik jemɛeɣ necc, din ik ruḥeɣ necc, din ik negga ddeɛwa, ha qqayen, ha liɛlanat-nsen. Mamec twaram? Kulci. Mayemmi ɣa s-xarqen rexxu, nihni ggin-d ljemɛiyya-ya weḥd-s, ta weḥd-s, sressaqen aydi n uɣir, bezzez. Ha qawmen yinni ik d muneɣ, d yinni ik d nejmeɛ 8, 15000 uru, nesɣa iḥuriyen di Surya. Iwiɣ-asen ḥalawit zi jjib-inu. Sɣiɣ 200 uru ḥalawit, ssiɣ-t di malita, iwiɣ-t ar Surya, ar lḥudud, farqeɣ-t i iḥenjan imeẓyanen di lmadaris. Ḥetta iḥenjan imeẓyanen rexxu wa ten-tɛiwin ca. Rexxu kenniw, a ḍḍalimin, tsemma teqqam-aneɣ, ǧǧet iḥenjan imeẓyanen ad mmten s jjuɛ, ǧǧem timɣarin ad mmtent s jjuɛ, ẓad ǧǧem di tmezgida ṣafi tesqam. Ǧǧem iwdan ad mmten. Am wi texsem kenniw. Ha? Tuɣa ggin-d di ljarida, billa qa wayen tati, jihadiste, tuɣa simin qqaren dinni, qa yejmeɛ akbur d vid relief. Ha? Rexbar-nwem, rexbar kenniw itɛawanen, ha qeddani. Di 2019 teɛdu, rexxu 2021, usin-d ɣari ɣa Madrid, tazzun ad isteqsan ca n ssu'alat, sin-d akisen ca n copie, ca n photocopie tammu, scan-iten-id ammu, tsemma bac ad ẓareɣ min dinni, bac ad ggdeɣ, bac ad ayi-d-yas winat. Ad tḥessem mliḥ ad awem-iniɣ. Ma tmenɛem-ayi, teggim-ayi di reḥbes, tɛanem-ayi aɛmud, tfaqem-ayi x tarwa-inu, teblukam-ayi tmenyat. Qqimet wkidi ɣa missa. Mara texsem ad tɛedrem, qqimet wkidi ɣa missa, ad awem-ṭalbeɣ necc min xseɣ. Ad ayi-txeddem reḥbes-inu marra. D waɛmud-nni cciɣ marra. Marra min d ayi-teggim ad ayi-t-txeddem. Mara wa teggim ca manaya, ad ayi-tenɣem, awan-ayi Asma, Ḥafṣa, Asya, Xadija, Yusef, Muḥemmed, Abu Bakr, Julaybib, Zaynab d Ɛica. Dinni 10 awan-ayi. Ad dafɛen x baba-tsen, wi t-yenɣin d wi t-iggin di reḥbes. Marra inni xafi mɛawanen. Tuɣa Spanya d Briṭanya, rexxu temmani d Hulanda, tudef-d. Ura nihni teggen tteḥqiq, ura nihni ssawaren. Rexxu sḥesset ɣari mliḥ. Qqaɣ-asen i ṣḥab Hulanda. Timezgidawin mani tuɣa ṭṭaḥeɣ marra. Siwḍem-asen rexbar i tmezgidawin mani tuɣa jemɛeɣ tmenyat di Hulanda. Tilburg, Mesjid Ssunna d Mesjid Lfetḥ. Siwḍem-asen rexbar. Inim-asen qa Ṭariq ibn Ɛali itazzu ad yegg lmuḥami di Hulanda. Qa bulisiya n Hulanda rexxu teggen-ayi ixawiḍen bac ad ayi-sbeɛden x lqaḍiya n Spanya, ad rhiɣ ak lqaḍiya n Hulanda. Min ɣasen? Wa ɣasen walu. Wa ɣasen min ɣa yinin, wa ɣasen min ɣa yanin. Mani ten tuɣa? Mani ten tuɣa ad ggen di ddusi? Min d ɣa yawyen rexxu? Ad awyen min ggiɣ di 2015, di 2014-nni. Ddeɛwa-inu necc teḍha. Qqaɣ-asen i ṣḥab Tilburg, Mesjid Ssunna d Mesjid Lfetḥ. Qqaɣ-asen i ṣḥab Oosterhout, Mesjid Lmuḥsinin. Qqaɣ-asen i ṣḥab Rotterdam. Ṣḥab Rotterdam, timezgidawin mani jemɛeɣ tmenyat marra, ktar zi xemsa n tmezgidawin. Qqaɣ-asen i ṣḥab Dordrecht. Qqaɣ-asen i ṣḥab Vlaardingen, Den Haag, Amsterdam, Almere, marra mani jemɛeɣ tmenyat, Ṭariq ibn Ɛali, mamec tuɣa xafi traɣam, teqqam-ayi awa ɛawen-aneɣ, teggem-ayi tilifun, taseɣ tɛawaneɣ kenniw, benniɣ-awem timezgidawin, jemɛeɣ-awem tmenyat, ura necc rexxu qa traɣiɣ-d xawem, qa qqaɣ-awem, qa tazzuɣ ad ggeɣ lmuḥami di Hulanda. Bac lqaḍiya-nni ɣasen dinni ɣa bulisiya ad tefsi, ad tefsi. Bac ad qqim, wa tɣimin ɛad bu ssawaren, ura ad sseqsan. Qa sseqsan-ayi di 2019, ssu'alat i ɣasen marra. Jawbeɣ-ten marra. Rexxu di 2021 usin-d ɣari, di nhar n rɛid. I ɣari d-usin bac ad ayi-ḍeyyɛen rɛid ak tarwa-inu. Ssnen billa qa usin-d ɣari tarwa-inu, zi Biljik, akid-i sseɛdun vacaciones, vakansi, Urlaub, holiday, les vacances, walakin tazzun ad ayi-ḍeyyɛen, necc wa tuɣa ggiɣ bu, ad ggeɣ live, ad ggeɣ kamirat, kda, tuɣa tazzuɣ ad gceɣ lweqt i tarwa-inu, akisen sseɛduɣ cehrayen tranquille, walakin ḍḍalimun, d manaya i iɛezzun. Walakin qa ura necc ɣari ɛad, ɣari lquwwa temɣa. Ṛebbi lɛalamin jalla fi ɛulah. D netta i ticcen ttabat, d netta i ticcen taryast, d netta i teggen lquwwa. Qqaɣ-asen i lmutabiɛin-inu marra, inni d ayi-ḍeffan, d inni d ayi-ttabaɛen, d inni d ayi-ɛawnen. D amezwaru tcekkaɣ kenniw aṭas.